Dios nos permite otra mañana también tan hermosa que realmente solamente por la gracia de Dios podemos tener y podemos avanzar de esa manera. Un nuevo año, el primer culto, ¿no?, que se está realizando en este año, y con mucha esperanza, puestos los ojos siempre en nuestro Señor y dando testimonio de aquello que Él hace por nosotros. Vamos a comenzar alabando esta mañana, vamos a cantar el himno del Himnario Bautista, el himno número 284. Himno 284, la historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantar. Un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor. Que Dios dio a su Hijo diremos, y hallamos en él favor, hallamos en él favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. Sí, en Jesús solamente podemos confiar, y es que Él nos da la paz y la tranquilidad de nuestros corazones. También así, ¿no? Podemos reunirnos desde las 10 de la mañana para poder entonar los himnos. Y los himnos también a nuestro ser también llevan esa paz, esa armonía, así como con cada nota que está escrita es inspirada en nuestro Señor. Cantando, Aunque uno no sepa, ¿no? Intentando, también recibe de esa paz en su corazón. Por eso, ¿no? Entonando los himnos, cantando con alegría, podemos avanzar. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 110. Himno 110, en la cruz. Herido triste a Jesús, mostréle mi dolor. Perdido errante vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció mi buen Jesús, su sangre derramó por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy, y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Realmente nuestro Señor Jesucristo limpió perfectamente nuestras manchas, nos ha vuelto más blancos que la nieve incluso, ¿no? Y solamente confiando en Él podemos recibir esa esperanza y esa fe de que vamos a entrar en el reino de los cielos, solamente por su sangre preciosa, la cual nos hace justos, santos y perfectos. También así mandamos saludos a los hermanos que van sintonizando mediante las redes sociales, mediante Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, Misión Buenas Nuevas Bolivia, y pueden enterarse de las diferentes actividades que se tiene dentro de la iglesia, a lo cual también invitamos para que cada uno pueda participar, también dar un like, comentar o también compartir con aquellos que necesitan en otros lugares la palabra de nuestro Señor. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 275. Himno 275, lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y eso al experimentar a todos lo ha. Deseo para ti, mi amigo, ese gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor, y a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor, y a todos hay que repetir, lo debes compartir. Sí, hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso esta mañana al presentador, hermano Willy Ríos. Sí, buenos días. ¿Cómo están? Sí, por la gracia de Dios, nosotros una vez más estamos aquí en la iglesia. Entonces, para empezar el culto del día de hoy, vamos a invitar al hermano Rubén Ancalle para que nos pueda dirigir en oración. Oremos, hermanos, hermanas. Señor Padre, nuevamente darte gracias porque nos permites un día más de vida, Señor. Así también nos permites reunirnos para escuchar su palabra, Señor. Tan hermoso este año estamos comenzando, Señor, con esa promesa mediante el siervo, como usted nos brinda una esperanza cada año, Señor, una esperanza, Señor, una palabra que nos va a fortalecer, una promesa que vamos a llevar en cada uno de nuestros corazones, Señor Padre. Te doy gracias porque nos permites reunirnos, Señor, aún con dificultad, con situación, Señor, pero tú nos das esa esperanza, esa fortaleza para poder encaminarnos, Señor. Gracias te doy porque usted da mucha sabiduría, mucha salud a los siervos, Señor, para que tengan ese espíritu, Señor, esa voluntad, ese corazón de transmitir su voz, Señor, su corazón a cada uno de nosotros, Padre. Esa esperanza que este año estará con nosotros, Señor Padre. Te pido también, Señor, por los eventos que se van a realizar, Señor, por la visita que van a venir los pastores de Corea, Señor, van a venir de tan lejos, Señor. Deles salud, Señor, deles mucha fortaleza, Señor, que disfruten en Bolivia, Señor, por el campamento que se va a realizar en los diferentes países, Señor. Tantas actividades que hay, Padre. Así también te pedimos por el terreno, Señor, por ese terreno que usted nos brindará, Señor. Nosotros no podemos hacer nada, Señor, ante tantas dificultades que se nos presentan, pero tú nos ofreciste, Señor, la salvación, el perdón de pecados por medio de su Hijo, Señor. Ya somos justos, Señor, perfectos, Señor, sin pecado, Señor. Somos blancos como la nieve, Señor. Nosotros no somos enfermos, somos sanos, Señor. En cada uno de sus corazones, Señor, en cada uno de nosotros está esa salvación, esa sanación, Señor. Cuán importante es tener eso, Señor, en nuestro corazón. Y permítanos hoy, esta mañana, Señor, escuchar su palabra, su corazón mediante el siervo, Señor, para poder regocijarnos, Señor, tener esa fuerza, Señor Padre, para poder avanzar, Señor, siempre con la guía de la iglesia, Señor. Gracias te doy porque nos permites estar acá, Señor, reunir nuestros corazones, Señor, también por los hermanos que aún no están viniendo, apresure sus pasos para que lleguen a escuchar su palabra, Señor. Así también por los medios de comunicación que usted permite para que la palabra llegue al último rincón de Bolivia, de la tierra, del mundo, Señor. Gracias te doy, orando siempre en el precioso nombre de su Hijo amado Jesucristo. Amén. Sí, gracias. Sí, nosotros todos los domingos, ¿no? Todos los domingos tenemos que preparar el corazón para poder venir a la iglesia, ¿verdad? Tenemos que orar al Señor porque de verdad nosotros podemos venir así directamente, ¿no? Pero cuando venimos, ¿qué pasa? La palabra de Dios tiene que entrar al corazón, ¿sí o no? Pero si no, uno no prepara su corazón, viene y se va, y sale de aquí. ¿Cómo está? ¿Escuchó la palabra? ¿Quedó? Y un día así yo preguntaba a una hermana, ¿no? Preguntaba, hermana, ¿qué entendió? ¿Qué ha predicado? Me dice. Entonces, por eso, muy importante, nosotros que tenemos que pedir la gracia para que nuestro corazón pueda recibir la palabra de Dios. Entonces, en esta mañana vamos a continuar, vamos a tener tiempo de testimonio. Vamos a invitar a seminarista Marlene para que nos pueda testificar. Bueno, pase adelante, por favor. Sí, buenos días. Sí, sí estoy no muy feliz de estar testificando, la verdad. No lo hacía mucho tiempo, tampoco como salir a compartir la palabra, ¿no? Como seminarista deberíamos salir, ¿no? Cada tarde, pero yo dejando mucho esa parte, ¿no? De mi vida, porque una vez me dijo, ¿no? Mi siervo, que debo testificar 1000 veces para no olvidar mi salvación, incluso así. Entonces, por esa razón, ¿no? Como recordando eso, sí debo testificar porque yo así fácil olvido así. Entonces, agradezco mucho porque me empuja a testificar, ¿no? El siervo. Un poco de mi testimonio de salvación yo quería recordar, ¿no? Yo escuché este evangelio en un campamento mundial en Santa Cruz y cuando era joven tanto no tenía mucho interés, ¿no? Hablar, que me hablaran de perdón de los pecados, así. No era muy importante en mi vida, tampoco necesario así. Cuando era más jovencita incluso yo decía que era atea, así. Yo no creo en Dios. Así yo expresaba, ¿no? A mis compañeros de la universidad. No era necesario, ¿no? Dios. Pero bastante, ¿no? Por la insistencia de una hermana de la iglesia, ¿no? Hermana Roxana. Así Dios usó, ¿no? Ella como instrumento para que mi familia pueda asistir al campamento mundial, así. Ella distribuye pollos a mi mamá. Mi mamá es chicharronera, ¿no? Y justamente la hermana Roxana le distribuye pollo. Entonces, ella fue la que más me empujaba, ¿no? Para que pueda participar en los campamentos, en los eventos. Y me acuerdo de un seminario bíblico que hubo en la 16 de julio, en el teatro, ¿no? 16 de julio. No recuerdo qué pastor era, pero igual yo cuestionaba mucho a la consultora cuando hablaba del perdón de los pecados. Y si sucede así, no podía aceptar fácilmente, ¿no? Y recuerdo que de ese seminario una palabra fue la que trabajó, ¿no? Dios no oye a los pecadores. Esa fue, ¿no?, la palabra que empezó a trabajar en mi corazón, aunque yo no me consideraba pecadora, así. Yo me consideraba muy buena. Ah, soy buena estudiante, yo obedezco a mis papás, yo hago caso a mis papás, así yo no salgo a fiestas, yo no tomo, así. Así me consideraba, ¿no? Entrando a la universidad. Pero creo que Dios sí o sí tenía que trabajar en mi vida, porque como no me creía buena, Dios sí o sí tenía que volverme mala así, para mi vista, porque era muy necia, ¿no? No podía aceptar la palabra así fácil. Entonces, en la universidad realmente, aunque mis papás no se dieron cuenta nunca, ¿no? Me desvié bastante. Me desvié. Ahí fue donde primera vez tuve un novio así, ¿no? Todo así, hacía lo que quería. Aparentaba para mis papás que seguía siendo una buena estudiante, así. Pero por detrás yo vivía muy corruptamente, así, bajo mi deseo. Pero mis padres así nunca se daban cuenta, ¿no? Siempre para ellos era, su hija buena, así. Pero así vivía en la universidad. Entonces, esa situación era la que me condenaba, ¿no? Ahí había descubierto cuán mala era, así, cuán perverso era mi corazón en la universidad, así, teniendo adicciones que no se notaba, ¿no? Delante de mi familia, pero yo sí podía ver, ¿no? Entonces, esa situación era la que me hacía buscar cómo yo puedo dejar de ser así, así. Yo quiero cambiar así, porque para mi punto de vista totalmente era muy malo vivir así de esa manera. Y buscaba, ¿no? Buscaba mucho. Desde ahí como buscaba la ayuda de Dios, pero recordaba la palabra, Dios no oye a los pecadores, así. Entonces sabía que Dios no me oía, aunque yo quería salir de todas esas adicciones, Dios no me oía porque yo era muy pecadora, así me sentía. Entonces yo, como Dios preparó, ¿no?, a una joven que es voluntaria acá, ¿no?, me escribe y me dice, ven a la iglesia, así. Yo no conocía mucho la iglesia, ¿no? Entonces yo le dije, sí, vamos, así. Y justamente Pastor Andrés estaba, yo no lo conocía a él mucho, pero escuchando su prédica, ¿no? Cuánto mayor castigo hay para aquellos que pisotearan la sangre de Jesús, así. Esa palabra fue como a la fuerza me hacía creer en esta salvación, así. Porque yo quería quitarme, ¿no? Como con jabón, así, mi pecado, pero la única solución era Jesucristo. Si yo no me apoyaba en Jesucristo o yo no dejaba mi pecado en Jesucristo, yo tendría mayor castigo así. Así hablaba en Hebreos 10:29, ¿no, pastor? Y eso realmente así me hacía ver las cosas diferentes, así. Muchas cosas aquí en la iglesia, ¿no? Veía que tenía que conectarme sí o sí de alguna manera a la iglesia. Y una manera era haciendo algo, ¿no? Inscribirme a alguna área, inscribirme a email, así. Así pensaba, ¿no? Pero todo ese tiempo que yo recibí la salvación, quería quitar, quería cambiar mucho, pero no podía. Entonces, Dios, para poder cambiar mi vida, me trajo aquí, ¿no? Como voluntaria. Yo llegué así apenas recibí la salvación, en pandemia estaba conectando, luego llegué como voluntaria aquí en la iglesia. Por el testimonio de Pastor Kinkisum, que mencionaba él, que él no puede cambiar por sí solo, sino necesitaba la ayuda del siervo y de la iglesia para cambiar, ¿no? Entonces, Pastor Kinkisum daba una promesa a mí, ¿no? Para poder cambiar. Y decía, ¿no? En San Lucas 10:35, otro día al partir sacó 2 denarios y los dio al mesonero y les dijo, cuídamele y todo lo que gastes de más, yo te pagaré cuando regrese. Entonces, con esa promesa yo llegué a vivir aquí en la iglesia, ¿no? Tengo para poder cambiar y dejar mi adicción, mis deseos, así, yo tengo que estar cerca del siervo. El siervo es el que debe guiar mi vida. Para Pastor Kinkisum, el que cuidaba su vida y su corazón era el de la cárcel, dice, el guardia. El guardia no le permitía hacer nada malo así. En la iglesia es el siervo es el que va a cuidar nuestro corazón, ¿no? Y por esa razón, ¿no? Yo llegué acá, ¿no? Para que Dios ayudara a cambiar mi vida. Eso quería recordar este tiempo. Muchas gracias. Entonces también vamos a invitar para testimonio hermana Madaí Montaño Suárez. Adelante, hermana. Buenos días, hermanos, hermanas. Bueno, es un honor y un privilegio estar aquí hoy día. Bueno, yo hace 6 años tuve una oportunidad para ir a vivir a Corea y estudiar allá, y bueno, me quedé, ¿no? Yo era cristiana por más de 10 años, y cuando yo fui allá a vivir, yo busqué una iglesia cristiana, ¿no? Entonces, en esta iglesia, como siempre enseñaban las demás iglesias, bueno, si tienes algún pecado, te tienes que arrepentir y pues pedir perdón, ¿no? Y tratar de hacer tu vida espiritual de la mejor forma que puedas, ¿no? No mentir y pues no tener malos pensamientos y, ¿no? Y ser buena hija, ser buena persona, ser buena hermana, amar a los enemigos, ¿no? Siempre nos han enseñado así, y a mí también. Entonces, allá en Corea, yo buscando ser una buena cristiana, en esta iglesia el pastor decía incluso, ¿no? Cuidado que puedas perder tu salvación si no haces todas estas cosas, ¿no? O si haces cosas malvadas, digamos, ¿no? Podrías hasta caer en el infierno, ¿no? Entonces, yo ese tiempo me entró mucho temor, porque yo siempre pecaba, ¿no? Entonces yo decía, bueno, Señor, esta semana ya sí, de verdad, vamos a leer la Biblia, vamos a hacer lo mejor que podemos. Y volví a fallar, ¿no? Y fallaba y fallaba, y ni siquiera pasaba una semana, ¿o no? Un día, ¿no? Entonces yo llegué a la conclusión y dije, yo no sirvo para la vida cristiana. Yo no, para mí no es la vida cristiana, yo no puedo. Todos parece que pueden mejor leer la Biblia que yo, orar, ser más buenos que yo. Yo soy malvada, yo no puedo, me equivoco todos los días y lo hago peor, ¿no? Entonces yo decidí rendirme y me decidí dejar la iglesia, ¿no? Pero yo le dije, yo le hice una oración al Señor y le dije, Señor, explícame, porque la Biblia yo creo que no la entiendo. O sea, si esta es la verdad, si es que me pides que haga todas estas cosas, entonces yo no puedo ser cristiana. Entonces, pero explícame, porque no tengo a nadie que me explique, ¿no? Y bueno, allá la iglesia de Buenas Nuevas en Corea tiene un centro para los extranjeros, y yo fui allá para practicar mi coreano, para mejorarlo, ¿no? Entonces, el profesor resulta que era un pastor, ¿no? Y claro, yo La manera en la que hablaba, yo le digo, oye, ¿eres cristiano? Y me dice, sí. Y yo, ¿en serio? Y me dice, y de hecho, ¿no quieres tener un estudio bíblico? Me dice. Yo le digo, sí, justo esta semana, le digo, yo estaba preguntándole al Señor muchas cosas y yo necesito a alguien que me explique, ¿no? Me dice, ya, estudiemos. Entonces empezamos a estudiar y la primera pregunta que me hace, era el pastor ayudante y el pastor, el nombre del pastor es el pastor Philip, el pastor Somino se llama en coreano, ¿no? Él me dice, ¿eres santa? Me dice, ¿no? Yo, no, le digo, no, no soy santa. Pero me dice, pero ¿crees en la sangre de Jesús? ¿Crees que Él ha muerto por ti? Yo, sí. ¿Y crees que Él ha llevado todos tus pecados? Sí. Entonces, ¿tienes pecado en tu corazón? Sí. Y yo, sí, ¿no? Todo era confuso, ¿no? Me dice, no tiene sentido lo que me estás diciendo. Vamos a estudiar, me dice. Entonces estudiamos, creo que estuvimos casi un mes, porque yo también, como la hermana comentaba, mi corazón era muy orgulloso, ¿no? Y yo decía, no puedo yo llamarme santa, yo soy pecadora, yo tengo tantos pecados. Y él me mostraba uno por uno la palabra, ¿no? Y un día, a través de Hebreos, estudiando el tabernáculo, donde dice, Hebreos 9:12 dice, y no por la sangre de machos cabríos, ni de becerro, sino por su propia sangre entró una vez y para siempre en el lugar santísimo, habiendo obtenido eterna redención, ¿no? Eterna redención, no por mis pecados de ayer, ni por mis pecados de hoy, sino por todos, ¿no? Eternamente. Entonces, ahí me preguntó de nuevo, ¿no? ¿Eres santa eternamente? Yo le dije sí, ¿no? Y había entendido ya la salvación. Y bueno, yo empecé a congregarme allá en la iglesia. Yo entendí que el Señor no me llevó a Corea por mis estudios o por cualquier otra cosa, sino para mostrarme la salvación. Yo estoy tan agradecida con la iglesia porque mi pecado me hacía tener miedo, me hacía sufrir y no, nunca podía yo liberarme de mi pecado, ¿no? Pero gracias a Dios por Jesucristo, gracias a Dios por la iglesia que predica este hermoso evangelio, el verdadero evangelio, ¿no? Gracias, hermanos, muchas gracias, esto quería compartir. Sí, gracias. Entonces, continuando con el programa, vamos a tener un video. Las mejores noticias de la misión Buenas Nuevas de Bolivia. Adelante, hermano. Talleres de evangelización para líderes de la misión Buenas Nuevas. A lo largo de este año, la misión Buenas Nuevas ha impulsado un ciclo continuo de talleres de evangelización desde su sede principal. Líderes de La Paz, Caranavi, Chulumani, Oruro y Riberalta se han unido en un solo espíritu para trabajar en la visión de Dios para la Iglesia. Estas jornadas de formación se desarrollaron de manera presencial y virtual simultáneamente, conectando a más de 90 guías. El enfoque principal ha sido fortalecer las capacidades ministeriales y el liderazgo espiritual de cada participante. Durante estos encuentros, se enfatizó que el servicio a Dios no debe depender únicamente de la capacidad humana o del talento personal. El verdadero liderazgo nace de un corazón humilde, que se mantiene dispuesto y lleno de la presencia del Espíritu de Dios. Gran campaña evangelística en Bolivia. Gira de seminarios bíblicos y CLF. Durante los meses de mayo, junio, noviembre y diciembre, el pastor Andrés Lim, director general de Misión Buenas Nuevas Bolivia, junto a los ministros, recorrió el territorio nacional en una gira evangelística que alcanzó a más de 1000 personas con la palabra de Dios. Tras un largo tiempo sin poder realizar encuentros presenciales en las distintas sedes, este año se preparó el Congreso de Líderes Cristianos, reuniendo a más de 200 pastores y líderes decididos a fortalecer su crecimiento espiritual. Cumpliendo el mandato de llevar el Evangelio a todas las naciones, esta gira se enfocó en llevar el mensaje de salvación y que siga extendiéndose en cada rincón del país. Misión Buenas Nuevas Bolivia, unidos por la palabra. Ceremonia de entrega de certificados a voluntarios. En distintas ciudades del país, como Santa Cruz, La Paz, Cochabamba y muchas otras, se realizó la ceremonia de entrega de certificados a más de 860 voluntarios que participaron en la organización del Encuentro Mundial Intercultural de Jóvenes Bicentenario Bolivia 2025, llevado a cabo en la ciudad de Sucre. Su esfuerzo fue reconocido en áreas clave como logística, prensa, promoción, traducción, protocolo VIP, danza, oficina y redes sociales. Cada uno sirvió con dedicación y alegría en el campamento, donde también se compartió el mensaje del Evangelio durante la preparación. El evento principal estuvo lleno de entusiasmo y esperanza, pues los voluntarios estaban convencidos en su corazón por el precioso Evangelio que llegó a Bolivia. Hoy, muchos de ellos continúan participando en reuniones y actividades organizadas por la Fundación, manteniendo vivo el espíritu de servicio y unidad. Trabajo régimen penitenciario en Bolivia. El área de régimen penitenciario en Bolivia trabaja con un propósito claro, anunciar el Evangelio y llevar esperanza a las personas privadas de libertad, en coordinación con la Dirección General de Régimen Penitenciario. A través de programas de formación en teología y desarrollo del intelecto, más de 390 internos en centros penitenciarios de La Paz, Cochabamba, Santa Cruz, Sucre, Beni y Montero han sido beneficiados, promoviendo una transformación espiritual, personal y social. Durante la gestión se realizaron graduaciones, seminarios bíblicos, bautizos, atención en salud y donaciones. Los resultados son significativos, 120 graduados en teología y educación de la mentalidad, 114 personas que recibieron la salvación y, por primera vez, 42 internos bautizados. Estas acciones muestran que la formación académica es un medio para cumplir la misión principal, anunciar el Evangelio y contribuir a la verdadera transformación del corazón, fortaleciendo la rehabilitación y reinserción dentro del sistema penitenciario boliviano. Campamento de la Familia. La misión Buenas Nuevas llevó adelante, en las principales iglesias de Bolivia, el Campamento para la Familia, una iniciativa dedicada a fortalecer la unidad del hogar y promover el crecimiento espiritual. Más de 100 familias bolivianas participaron en actividades que incluyeron juegos recreativos, una noche de cine, reuniones grupales, turismo y presentaciones especiales, creando momentos de alegría y comunión. Uno de los instantes más emotivos fue la noche de fogata, donde las familias compartieron la palabra de Dios, reflexiones y experiencias que reafirmaron valores esenciales como el diálogo, la fe y el amor, pilares fundamentales del hogar. Este campamento se consolidó como un espacio de encuentro y convivencia, resaltando el rol central de la familia en la formación espiritual y en la construcción de una sociedad más unida y esperanzadora. Del 27 al 29 de agosto, la misión Buenas Nuevas Bolivia llevó a cabo el Retiro Nacional de Hermanas Casadas, bajo el lema Hablemos de nuestros corazones. Más de 130 mujeres de distintas regiones se reunieron en la Casa de Retiro Vida Abundante, en Oruro, para reflexionar en la palabra de Dios, fortalecer la comunión y disfrutar de un tiempo de descanso espiritual. La primera jornada estuvo marcada por la bienvenida y la enseñanza del pastor Andrés Lin, quien compartió un mensaje sobre la historia de Tamar, junto a reflexiones bíblicas sobre Ruth y Jehú, resaltando la gracia de Dios y el rol de la mujer en la familia. El segundo día incluyó ejercicios matutinos, momentos de devoción y la conferencia de la misionera Luz Lee, quien animó a vivir con gozo permanente, conforme a 1 Tesalonicenses 5:16. Las participantes también compartieron tiempos de recreación en las aguas termales de Obrajes, alabanzas y testimonios de gratitud. El retiro concluyó con un almuerzo de despedida, dejando corazones renovados, fe fortalecida y un profundo agradecimiento a Dios por la comunión vivida. Campamento de Cultura, Inglés y Danza. Los días 11 y 12 de febrero, más de 650 universitarios participaron en el Campamento de Cultura, Inglés y Danza, un programa internacional realizado junto a la Universidad Mayor de San Andrés. Este campamento buscó fortalecer las habilidades culturales, académicas y de liderazgo de los jóvenes, ofreciendo academias de inglés, danza, primeros auxilios, conferencias motivacionales y actividades deportivas, que promovieron la formación integral de estudiantes de diversas carreras. El evento contó con la presencia del representante de EAIOAEF Estados Unidos, Magister Charlie Henderson, quien compartió un mensaje inspirador. La fe y el trabajo en equipo son esenciales para alcanzar metas y transformar vidas. El campamento de cultura, inglés y danza se consolida así como una plataforma de referencia para la educación, el liderazgo juvenil y el intercambio cultural, posicionando a La Paz como un centro internacional de formación para universitarios comprometidos con su crecimiento integral. Visita del pastor Emmanuel Kem. Del 14 al 16 de octubre, más de 650 personas y alrededor de 200 pastores participaron en el Gran Seminario Bíblico y en el Congreso de Líderes Cristianos CLF, centrado en el estudio del libro de Romanos. El expositor principal fue el pastor Emmanuel Kim, ministro de la Misión Buenas Nuevas Perú, quien compartió el mensaje, Dios es el que justifica. Durante las jornadas, los asistentes recibieron enseñanzas que inspiran fe, esperanza y confianza en la guía divina para enfrentar los desafíos de la vida. El tema central del CLF fue el estudio del libro de Romanos. El pastor Emmanuel Kim destacó la importancia de reconocer la condición del corazón humano, que nada bueno hay en el hombre, y que por las obras de la ley jamás se puede agradar a Dios. Este encuentro dejó como fruto una profunda reflexión sobre la gracia y la justificación, fortaleciendo la fe y el liderazgo cristiano en cada participante. Festival para compartir la felicidad. La Plaza Villarroel de La Paz fue escenario del Festival para compartir la felicidad. Con un mismo corazón, cientos de hermanos de la ciudad se unieron para apoyar la compra de la sede principal de la Misión Buenas Nuevas en Bolivia, y en este esfuerzo se pudo ver la ayuda de Dios en gran magnitud. Más de 2.000 visitantes participaron de una alegre kermés gastronómica, además de una venta de garaje solidaria con prendas y artículos del hogar a precios accesibles. El público disfrutó también de danzas juveniles y presentaciones musicales a cargo del grupo Canto de Esperanza, además de muchas actividades preparadas para los participantes. El evento contó con la presencia del alcalde de La Paz, Iván Arias, quien destacó el impacto social de la Fundación Internacional de Jóvenes y compartió un almuerzo con el director de la fundación, Andrés Lin. El festival dejó como fruto un ambiente de alegría, unidad y gratitud, compartiendo el evangelio y la felicidad con toda la comunidad. Encuentro Mundial 2025. Bolivia se convirtió en el punto de encuentro de más de 6.000 jóvenes de 12 países en el Encuentro Mundial Intercultural de Jóvenes Bicentenario 2025, conmemorando los 200 años de independencia. El pastor Ock Soo Park visitó Bolivia por tercera vez, y con su llegada, la misión Buenas Nuevas alcanzó un impacto nacional en evangelización y educación juvenil. El gobierno central y departamental colaboraron en la organización de este evento histórico, que reunió a miles de jóvenes y residentes de la ciudad. El festival, lleno de cultura y energía, inició con la presentación del coro Gracias, seguido de la conferencia magistral del Dr. Ock Soo Park, fundador de la Misión Buenas Nuevas y de la Fundación Internacional de Jóvenes, quien inspiró a los asistentes sobre el poder del cambio de mentalidad en la juventud. El encuentro incluyó conciertos de K-pop, dinámicas interactivas y conferencias impactantes, dejando una huella imborrable en todos los participantes. Paralelamente, se celebró el Foro de Líderes Cristianos, CLF, con 750 pastores de 12 países, proclamando el Evangelio del Perdón Eterno por medio de Jesucristo. Sí, gracias. Un aplauso. Sí, entonces, continuando con el programa, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. En esta mañana nos trae dos alabanzas, el número 296, Señor, tú que me llamas por mi nombre, el número 217, Corazones siempre alegres. Entonces vamos a dar un aplauso, hermanos. Sí, gracias. Entonces en esta parte viene la parte más importante, ¿no? Vamos a escuchar la palabra de Dios. Vamos a invitar a Pastor Andrés para que nos pueda compartir su palabra. Adelante, pastor. Ah, sí, buenos días. Allin p'unchay kachun wawqi masis panaykunas, allin p'unchay tukuywan. Allintachu samankichis kay feriadospi? Ñuqapis ashkhata puñuni. 24 phanita puñuni, ñuqa puñuysiki kani. Chantapis ñuqaman gustawan mikhuy, puñuy, qankunamanpis? Ari, qankunamanpis, ¿sí? Kay feriadopi mana kanchu reunión, mana kanchu culto, nitaq waqyamunchu pipis, sumaqta samanchis, wawasniywan samayku, familiaywan khuska ñuqa samani. Ñuqa tukurini evangeliopi, imaynatataq ñuqanchis hinata tiyasunman kusiypiri? Ñuqaqa huk tiempota hina tiyaq kani hawapi, iglesiamanta hawapi, karumanta iglesiapi, llank'aq kani, askha qullqita ganaq kani kanpis. Askha qullqita hap'iq kani kanpis, mana bolsilloypi karqachu imapis, yaku hina chayqa chinkariq. Chantapis kusiy huk ratullapaq ratu ripun. Pero iglesiapi kashaspari, evangeliopi, hamunkichis askhata kanpis, tiyan situaciones, tukuykunas, ujtawan qhawayatini. Watiqmanta allinta tiyayatinchis. Kunan paqarin uj kaq domingo 2000 wata 26 wata qankuna benditos kankichis. Mana hayk'aq t'ukurunchischu hinata. Imaynatachus hinata ñuqanchis kayta atinchis evangeliowan. Kunan paqarinpi Hebreos libruta t'aqa ñawirisun. Pastor Oxupar kay libruta ñawirin promesata. Hebreos 11 chijlayninta 12 kama ñawirisun chanta compartisunchik wawqi masis. Tukuychu tarinkichis? Kunan ashkha programas tiyan Santa Cenapis kallantaq reconocimiento hermanos sirvinku chaytapis 25 watapi kunan chayrayku usqhayta ñawirisunchis tarinkichischu kunan ñawirisaq. Hebreos libruta 11 t'aqapi uj chijlayninmantapacha. Creespaqa yachanchej imapichus suyakushanchej chayta hap'inanchejtapuni. Creespaqa yachallanchejtaj imatachus mana rikuyta atinchejchu chaypis cheqatapuni kasqanta. Ñawpa tatasninchejpis creesqanrayku allinpaq qhawasqa karqanku Diospaq ñawpaqinpi creesqanrayku yachanchej. Tukuy kaq chhika ruwasqa kasqanta Diospaq parlasqantawan ajina rikukuq imasqa mana rikukuq imasman ruwasqa karqa. Creesqanrayku Abelpis aswan allin haywanata Diosman haywarqa. Kaymanta nisqaqa Diosqa Abelpaq haywasqanta allinpaq qhawaspa yachayta qorqa Abel cheqan runa kasqanta paytaq wañusqaña kaspapis chay creesqannejta parlashallanpuni. Creesqanrayku Enocqa mana wañuspa hanaq pachaman apasqa karqa ama wañunanpaq mana payta tarirqankuchu Dios payta apakapusqanrayku manaraq apasqa kasaqtin yachakurqaña Dios payta allinpaq qhawasqanta mana creespaqa mana atinchejchu Diospaq ñawpaqinpi allinpaq qhawasqa kayta imaraykuchus Diosman qayllaykuqqa creenan tiyan Diospaq kasqantapuni creenallantaq tiyan pikunachus Diosta tukuy sunqa mask'anku chaykunaman sumaq t'inkata qunanta. Diosqa Noeman willarqa mana paypaq rikusqan imasta creesqankutaq manchachikuspa arcata ruwaqqa familian salvasqa kanankupaq. Chay creesqannejtataq Noé kay pacha runasta huchacharqa hinallataq creesqanrayku chiqan runapaq qhawasqa kayta herenciata hina hap'irqa. Creesqanrayku Abrahampis wajyasqa kaspa Diosta kasorqa herenciapaq hap'inanpaq hallp'aman lluqsirqa mana Yachasllapa maymanchus risqanta creesqanrayku Diospaj qosqan nisqan jallp'api tiyakorqa, runaj jallp'anpi forastero jinalla payqa toldosllapi tiyakorqa. Isaacpis Jacobpis ajinallatataj tiyakorqanku Abrahamwan khuska chay herenciayoj kashaspapis. Jinaqa Abraham suyasarqa jaqay sumaj cimientosniyoj llajtata mayqentachus Dios wakicherqa sayacherqataj chayta. Sarapis mana wisallikuspa atej karqa, chanta payañaj chaywanpis creesqanrayku jallp'ata jap'erqa wawayoj kananpaj, imaraykuchus payqa creerqa Dios imatachus qonanta nerqa chayta junt'ananta. Ajina Abrahamqa cuerpon wañusqa jina kashajtinpis miraynin may chhika rikurerqa, cielopi ch'askas chhika, mana qocha kantupi t'iyu chhika, mana yupay atina. Kaykama ñawirinchis. Diospaj promesan nejta askhata kallpachawanchis. Uj chijllayninpi imatataj nin? Khuska ñawirisun ujtawan. Kay kashan promesa kay watapaj. Qankuna chay promesa ñawpaj wata chay promesa qhawasanki chayqa ñawpaj watamanta kasan. Kunanqa kay mosoj promesata chayman churasaqku. Kay uj chijllayninta ñawiriy atinkichischu? Kay 2026 watapi Dios llank'anqa kay wata kawsayniykichispipis kay Bolivia suyupipis kay promesa nejta ñuqapis chaypi creeni. Hatunmanta ñawirisun. 1, 2, 3. Creespaqa yachanchej imapichus suyakushanchej chayta hap'inanchejtapuni. Creespaqa yachallanchejtaj imatachus mana rikuyta atinchejchu chaypis cheqapuni kasqanta. Amén, wawqi masis, kaypi femanta parlasawanchis. Feqa kashan yachay imatachus suyanchis chay. Hap'inanchejtapuni yachaspa creespalla chay kashan feynichisqa. Qankuna kay wata imata suyankichis? Ñawpaj viernesta reunión zonal karqa Achucallapi, Martín Quispe wasinpi. Chayman rirqayku. Chay promesatapis compartillaykutaq chanta chaypi watuyku. Kay wata Dios llank'anqa chiqatapuni chantapis junt'anqa. Imata munanri, imata suyanri? Fey nejta tukuy imata atinchis qhawayta. Kaypi watunchis miembrosta, miembros participanku chaykunata. Waway sonqopis kashan chaypi. Imata pay munanri? Imatapis payqa ruway munan? Kallpachanawanta payqa kallpachananta munan. Wakin kuti faltan kallpa. Wakin wawqi masistaq munani allinta yachaqayta kay wata nisanku. Nichus allinta yachaqasanku colegiopi. Kay wata pay sapa uj hinata kay wata tukuy suyanchis, ¿sí? Qankuna imata munankichis rey? Wakinkuna qhapaq kayta munani ninku. Chayrayku ujllata parlaspa ñuqa askha kutita waranqa kutista parlani ñuqapis askha imasta parlaj kani munani askha imasta. Jallp'a rantiy munani chay musuq lugarpi. Chantapis kay evangelio junt'ananta kay Bolivia suyupi y kay 22 zona kapuwanchis. Munayku pachaj zonas kananta chiqapunichari kaypi 10 sedes Boliviapi kapuwanchis. Chantapis pachaj iglesiasta munani. Feyninchis kanqa chayqa junt'akunqachu manachu junt'akunqa nin. Chayrayku feyta yachaqananchis tiyan. Fey kapuwananchisqa sumaq kaq kasan. Coreapi tiyan uj cuento wakinkuna yachankuña chayta parlarispa. Chay cuentoqa manchay llaki. Imaraykutaq chayta parlayku chayqa necesario mana llakiypi kananchispaj kawsayninchispi. Munanchis kawsayta kusiypi chiqapunchiri wawqi masis chayrayku ñuqa chay cuentota parlani. Kay cuento imaynataq kasanri? Manchay llaki wawqi masis. Captoriqa qhari suti. Qankuna chayta allinta rimariyatinkichikchu? Allinta sino qankuna coreano qalluta parlayatinkichis. Kay Academia Coreanopi yanapanku qankuna participasankichis sino. Captori Capsuni, Capsuni war chay warmi suti. Captori qhari qhari suti, Capsuni warmi suti. Chay kashan título. Uj llaqtapi khuska tiyaq kanku Captori Capsuniwan. Pero ñawpaqta mancha estricto kaq kanku, mana qhari warmiswan khuska tiyaytataqchu kanku kunan hina. Khuska tiyaqtin kuraq tatas hamuq kanku chayta siq'uq kanku. Qhari warmi tiyaqtinku pilasina paykunaqa. Pilasina positivo o negativo. Tinkunku chayqa chaypi electricidad hina voltaje tiyan. Ñawpaqtaqa Coreapi mana saqishchu kanku qharita warmiwan tiyaqta. Nitaq parlayataqchu kanku, nitaq qhawayataqchu kanku. Estrictos karqanku Coreapi ñawpaqta. Kunanqa libre kanku, kunanqa abrazakuyatinku, makinkumantapis hap'ikuyatinku. Ñawpaqtaqa mana hinachu kaq. Chay llaqtapiqa Captori Capsuniwan tiyaq kanku. Pitaq chaypi tiyaq? Qankuna coreano sino kaspa hinankichis, allin parlankichis. Chaypi iskay enamorakurqanku. Paykunaqa munanakuq kanku, pero mana chayta qhawachiyataqchu kanku. Paykuna chayta sunqunku ukhupi waqaychaq kanku. Captori chayrayku munakuq Capsunita payqa kasarakuy munan. Capsunipis pitataq munakuq, payqa Captorita munakuq. Mana imatapis niqchu. Pero llaqtapi tinkuspa iskayninku munanakunku kanpis. Pero sunqunkuta paykuna rimarinkuchu manachu, mana imatapis ninkuchu. Hinata paykuna watasta hina tiyanku. Tatasninkutaq wawasninkuta qhawaspa kuraqña kanku paykuna kasarakunanku tiyan. Capsuniq warmiq tatanqa kasarachirqa waq qhariwan. Ñawpaqta hina kasarakuq kanku chiqapunchari mana qhawaspa tatanmanta kasan piwanchus kasarananqa. Chayrayku chay Capsuniq tatanqa waq qhariwan kasarachirqa, waq llaqtaman chayrayku ripurqa. Captoriqta sapan qhipakurqa. Payqa sufriq imarayku pay saqirpasqanrayku. Paypis waq warmiwan kasarakurqa. Chanta waq warmiwan kasarakun. Capsuni waq llaqtapi tiyan qusanwan. Hinapi sapa ch'isi lluqsin payqa hawaman. Hanaq pachata qhawaspa killata qhawaq. Killata qhawaspaqa killaqa muyu chiqapunichari. Captoriq uyanta chaypi qhawaq. Chanta waqaq, waqaq chayta qhawaspa. Killata qhawaspa waqaq. Qusantaq mana entiendeyatiqchu. Capsunipis kikillantataq ch'isi lluqsispa killa imayna qhawakun. Capsuniq uyan qhawaq paypis chaypi kikinta waqallaqtaq. Iskaynin hinata waqa kanku. Chay cuentoqa sutikun Captori Capsuni. Imaynata qankuna qhawarinki chayta manchay phuti kayqay. Iskaynin munanakuspa mana pimanpis nirqankuchu paykuna munakusqankutaqa. Chaypi kasarakurqanku qhari waq warmiwan, warmitaq waq qhariwan. Sapa ch'isi lluqsispa mayta qhawanku? Imarayku paykuna lunata qhawanku? Imarayku killata qhawaq kanku? Sapa ujpis Captori Capsuniq uyanta qhawaq kanku. Maypi kasan munasqay nispa. Qankuna qhawariychis chayta. Sapa ch'isi lluqsispa killata qhawaspa chanta waqaspa manchay llaki. Mana chay cuentollachu kawsayninchispi waqamas kawsayninchispipis askha runas hinata Llakiypi tiyanku phutiy kawsayninkuqa. Imarayku phutiy kawsayninku? Mana rimarkuchu. Génesis libro qhawarisun. Iskay t'aqapi. Génesis iskay t'aqapi chunka chillarin ñawirisun. Huertata qarpana kikin Edenmanta uj mayu lluqsirqa, chaymantataq tawa mayusman t'aqakurqa. Kay chunka chijllayninta ñawirispa uj mayumanta lluqsin nin tukuynaqta qarpanapaq. Dios Adanta Evatawan ruwaspa payqa saqirqa Edén huertapi. Edenqa hatun chaqra, chaypi askha kusiy tiyan Edén sutinqa. Chay huertopi imata churarqa? Kusiypi paykunaq tiyanku, pero chay huerto ukhupi chaymanta tawa mayu lluqsiq nin. Chay Edenmanta lluqsispa tawaman p'akikun chay mayuqa. Tukuynaqta chaqruspa Edenta hinata charpaq. Chay yakutaq qarpaspa tukuynaqman rispa mana yaku lluqsin chayqa chaypi problema tiyan, kawsayninchispipis kikillantaq. Runa maskama mana lluqsin ima chayqa manchay llaki ch'ampa apan kawsayninchispi. Chay cuento hina Captor y Capsuniwan iskaynin enamorakunku. Imarayku sufrinkuri? Mana yacharqankuchu ima sunquchus kapusqanta Captorejta chanta Capsuniqta ima. Waqaychallaq kanku. Chantaqa casarakurqanku waq runaswan. Uj cuentolla kan kaspa kan piskayqa, pero kawsayninchispipis kikillantaq. Imataq kasan kawsayninchispi? Llaki runakama mana parlankuchu, sunqunku ukhullapi pakanku waqaychanku. Kay iglesiapi reunión tiyan casadospata martes piñuqayku ruwayku, martes qanchis khuskaniyuq tutapi ruwayku tantakuyku. Pisi casados hamunku, chayrayku ñuqa t'ukuriq kani, t'ukurini. Casadospata tukuy pata wasinpi tiyan situación, problemasnin tiyan. Mana Diospaq yanapayninwanqa imaynata chayta allinyachiyatanku. Chayrayku ñuqaykuqa munayku hamunankuta casados astawan qhari casados hamunankuta qharislla. Chayrayku reunión casadosmanta cambiayku sutinta. A café tuta sonqowan. Noche de café con el corazón. Café ch'isi sonqowan. Tentasqa kaspa chay sonqowan hinata ruwayku. Casados astawan chayarimunku. Hinata cafés tuta galletitaswan tomaspa hinata parlariyku. Chay matrimoniospi paykuna kamapis mana parlarinkuchu, mana kanchu comunicación, mana yachankuchu warminpaq sunqunta, qusanpaq sunqunta. Chanta chayta waturispa ima ch'ampa chayamuqtinpis maqanakunku, ch'aqwanku, mayqintaq astawan allin kaspa hina ñuqayku watuyku. Astawan allin kasan ch'inyakuy, ch'inmankay, muchuriy, muchuriy. Imaynataq qankuna qhawarinkichis kayta? Warmi yachan, pastorqa mana allinta kayta yachanchu. Casadosri kuraqninmanta maqanakunku chay astawan allin kasan ch'inkay. Maqanakuqtinkuri parlaspallapuni kinsa kaq guerra sayarinqa, hinata t'ukurinku. Pitaq chayta t'ukurin? Casados hinata t'ukurinku. Panayninchis warmikunaqa ma hinatachu t'ukurinku. Chayrayku paykuna parlashallankupuni. Astawan t'ukurinkuman chayqa paykuna ch'inyakunkuman. Pero warmikunaqa mana t'ukurinkuchu kinsa kaq guerra hatarinanta. Parlasallankupuni, parlasallankupuni. Casadosri Cuenta qokunku astawan parlanqanku chay ima kanqari? Kinsa kaq guerra chay ujina kasan. Chayrayku qharisqa ch'inyakunku. Chanta lluqsispa paykunaqa hanaq pacha qhawarispa phukurinku chantapis t'ukurinku. Chayrayku qharisqa hinata decidinku ñuqapis casado kani chayta ruwani ñuqapis. Pero warmismanta mana allinchu chayqa. Imaraykutaq mana allinchu chayqa? Uj rato paykuna ch'inkayatinkuman para chayqa yanapayatinkuchu nitaq allin yachiyatinkuchu imatapis. Imaynata kan kayta qhawarinkichis panaykunas? Panasniy qankunata watsaykichis imaynata kankuna qhawarinkichis? Kaypi solteraspis kallantaq paykuna futuro casados kanku. Paykunapis uyariyatinku chayqa yanapanqa paykunata chayqa allin kaspaynan. Chaynaqta panaykunas ninchis cada parlashallankupuni paykuna yachayta munanku. Imata yachay munanku chayqa paykuna waqaychanku sunqunkupi chayqa mana allinchu kaspina casadospaqa. Casadosri ujinataq paykuna imata munanku astawan ch'inyakuyta munanku muchuriyta munanku hinata nin. Imaynatachus parlanchis chayqa chayqa yanapan. Sayaykuspa maqanakuspa hawaman lluqsinku chay chantaqa hanaq pachata qhawarispa estrellasta yupanku uj iskay kinsa chaypi sunqun allinyan chay yanapan. Chay reunión casadospi kayta parlaspa chayta paykunaqa astawan allin runakun. Mana chayqa allinta yanapanchu wawqi masis. Kay imaman chayachin? Phiñakunku. Chanta pastor imata parlasan? Ch'inyakuspa muchurispa chayqa allin kaspa hinan. Allin kaspa hinan. Pero astawan tiempo pasaspa ima tantakun? Ah, phiñakunku, phiñakunku. Chanta t'uqyan, t'uqyan, t'uqyantiq chayqa phatan. Casados kayta entiende atinkichischu? Casadas astawan. Casados entiende atinkichischu kaynaqta? Chayta hich'anaykichis tiyan uyariy atinaykichis tiyan kunan paqarin yachaqanaykichis tiyan kayta sumaq kaq kasan. Kunan paqarin kaypipis ñawirispa kayniqta Eden huertapi tawa mayuniqta ch'aqchuspa tukuyniqta chaytaqa chay yakuwan qarpasqa paqa kawsayta qun. Chay yakuchus chaypi sayarpayanqa chayqa llaki ch'ampa tiyan chaypiqa kawsayninchispipis kikillantaq. Mana qhari warmillapichu ayllunchispipis tatanchiswan tatas wawasninwan oficinapipis hawapi llank'ankichis runakama runakamapis tukuy niqpi chayqa hina kasan tukuy niqpi kayqa hina kasan. Qankuna sapaykichis kawsakuy tiyayatinkichishchu? Sapaykichis tiyayatinki chayqa montepi monoswan animaleswan kawsawaqchischu? Sapaqa mana atikunchu chayrayku runaswan kananchis tiyan. Chayqa chayta yachaqanaykichis tiyan wawqi masis. Chayta runa masis kama yachaqanaykichis tiyan. Bibliapiqa chayta sut'ini sawanchis saqrakunamanta huchasapasmanta chantapis astawan allin kaq sara kaq chay lluqsisallantaq. Chayta qhawayatinchis ñuqanchis kaypi kaypi Hebreos libro qhawarisun chunka t'aqapi. Phisqa chijllayninpi Hebreos chunka t'aqapi phisqa chijllayninpi. Tukuychu tarinkichis Hebreos librota phisqa chijllaynin ñawirisun chunka t'aqapi. Chayrayku Cristoqa kay pachaman hamuspa Dios tataman nirqa mana uywa wañuchisqata nitaq haywanasta munarqankichu mana chayri ñuqapaq aycha cuerpota wakichipuwarqanki. Kaypi Jesús Diospaq palabranta nisan kaypi Diospaq sunqunta kaypi qhawachisawanchis Cartapi imaynatachus qhelqanchis, ñuqanchis sunqunchista cartapi qhelqanchis, kikillantataq Bibliapis Diospaq palabran imaynachus Diospaq sunqun kasan chayta nisawanchis. Ñuqanchis mana atinchischu yachayta Diospaq sunqunta, pero Biblia niqta Diospaq palabran niqta yachay atinchis. Imata yachay atinchisri? Diospaq sunqunta. Dios chayta munan, chay sunqu Diospataqa. Kay pisqa chijllayninpi ñawirispi imata nin? Chayrayku Cristoqa kay pachaman hamuspa Dios tataman nerqa, mana uywa wañuchisqata nitaq haywanasta munarqankichu, mana chayri ñuqapaq aycha cuerpota wakichipuwarqanki nin. Dios imatataq ma munanchu? Bibliapi kaypi nisawanchis. Imaraykutaq payqa mana munarqañachu uywa wañuchisqata nitaq haywanasta munarqachu? Imaraykuchus torospaq chivospaq yawarninkuqa manapuni atinchu runaspaq huchanta pampachayta. Ñawpaqta runas huchallikuspa ofrendata apaq kanku machu cabriosta haywanaspaq. Hinamanta mana huchasninchista allin phuchay atinchu, mapichay atinchu. Chayrayku Dios manaña munanchu chay haywanastaqa. Chanta imata Dios munan? Mana chayri ñuqapaq aycha cuerpota wakichipuwarqanki nin. Qankunapas uyarinkichikchu kayta manachu? Mana qankunallachu. Askha runas uyarinku kayta. Iglesiaman hamun chay, congresan iglesiapi chay, Diospaq palabranta uyarispa yachayta atinchis. Kay Diospaq sunqunqa. Diospaq sunqunqa mana munarqachu nin. Mana uywa wañuchisqata nitaq haywanasta munarqankichu nin. Dios manaña kayta munanchu, pero ruraqa mana kayta uyarinñachu. Kunan paqarinpi qankuna uyarinkichis, chiqatapuni runasqa mana uyarinchu kayta. Chayrayku Dios wataqmanta parlan kay chijllayta ñawirillas, kay chunka t'aqapi pusaq chijllayninta ñawirisun. Tarinkichichu kaypipis kasallantaq. Ñawiriyatinkichichu uj iskay kinsa. Ñawpaqta pay nin mana munarqankichu haywanasta, ofrendasta, uywa wañuchisqa qulachinasta, hucharayku haywanasta ima nispa. Chayrayku kunanqa leyman hina haywasqa kananku karqa. Ujtawan kaypi palasallantaq imanintaq Dios? Ñawpaqta pay nin mana munarqankichu haywanasta, ofrendasta, uywa wañuchisqa qulachinasta hucharayku. Mana munanchu nin. Kay pisqa chijllayninpi parallantaq. Imaraykutaq ujtawan kaypi parasallantaq pisqa chijllayninpi kikin? Matrimonio ukhupi imaraykutaq llakikuna, imarayku maqanakunku, imarayku runakamapi ch'aqwanku? Mana yaykunchu. Ñuqa munasqay ma yaykunchu nin. Ñuqa munasqayta parlaspa mana chayqa yaykunchu, mana uyarinchu nin. Kay pisqa chijllayninpi Dios uqta parlarqa, mana munanichu nin. Imatama payma munarqachu? Uywa wañuchisqata nitaq haywanasta ma munarqañachu, pero runa apashallanpuni, chay haywanasta apashallanpuni, pero Dios mana munanchu, ma munanichu. Imarayku toriyaykachawankichis, mana munanñachu. Hinata uqtawan, uqtawan parlaspa, uqtawan nispa, uyarinan karqa runaqa, cambiananku karqa. Cambiankuchu manachu? Mana cambiankuchu. Ari. Isaías libruta qhawarillasuntaq uj t'aqapi. Isaías uj t'aqapi. Uj Isaías uj t'aqapi chunka chijllayninta ñawirisaq. Sodomamanta kamachiqkuna uyarichej Tata Diospaq nisqanta, Gomorra llaqtayuqkuna allinta uyarichej Diosninchikpaq yachachisqanta. Sodomapi Gomorrapi tiyaqkuna yachankichikchu qankuna chay llaqtakunata? Chay llaqtaqa pantasqa kasarqa saqra imasta ruwaq. Chaypi uyarinku Diospaq palabranta kanpis. Diospaq palabranqa Diospaq sunqu imaynatachus nin kikin. Biblia niqta kaypi nisan Diospaq sunqunta. Chunka hukniyuq chijllayninta. Tata Dios nin, imapaj apamuwankichej chay chhika jaywanasta? Amisqaña kani chay qholachisqa carneroswan, jinallataj waka uñaspaj wirankuwanpis. Manaña munanichu torospaj yawarninkuta, nitaj ovejaspata, chivospata ima. Manaña munanichu nin. Ñawpata ofrendaj kanku Diosman huchasninchista llimphuchanankupaj. Pero Hebreos chunka t'aqapi tawachijyayninpi nin. Imaraykuchu torospa chivospa yawarninkuqa manapuni atinchu runaspa huchanta pampachayta nin Hebreos. Hebreos tawachijyay chunka t'aqapi tawachijyayninpi. Pero runaqa kayta mana uyarinchu. Ujtawan Dios parlallantaj. Tukuy nej Bibliapi uyarispa, askha nejpi Bibliapi mana munanichu kayta nin. Hebreos pimitachu uyarinchis, Isaías pipis kikillantataq nisan. Askha runas parlasanku, mana Diosqa munaniñachu nin. Mana hinaman munaniñachu nin Diosqa. Pero runas uyarinchu, manachu mana uyarinchu. Apashallampuni, Diosman gustanqa, kay Dios munanqa, allinta ruwasani. Imaraykuta Diosman mana gustanchu kay sacrificio ofrendas Diosman gustanqa. Runasta yanupaspa, imaraykuta Dios kayta mana munamachu? Chayrayku runa apashallampuni, imata pasan? Ofrendasta, sacrificiosta apashallampuni. Dios munanchu manachu kayta nin? Manañaqa Diosqa munanchu. Chunka iskayniyuq, imata nin kaypi Dios? Uj iskay kinsa. Pitaq qankunamanta chay imasta mañukusqaykichej ñawpaqenman apamuspa wasi patiota sarunaykichejpaqri? Imata kaypi nin, wawqi masis? Pi patioyta khuchichallankichis nin chay apamusqaykichiswan. Diosqa manaña munanchu. Hayk'a kutita Dios kayta nispa runasqa mana uyarinchu. Apashallampuni, apashallampuni, hina ruwasallampuni runasqa. Chunka kinsayuq chijllayninta. Amaña apamuwaychejchu qhasi manaka jaywanasta, millachikuniña inciensoykichejpaj q'osñininta. Qankuna tukuy runasta wajyachiykichej killa qallarikuy fiesta ruwanaykichejpaj, samarikuna p'unchaytapis waqaychanaykichejpaj. Ñuqari mana rikuyta atinichu qankuna sajra runas kashaspa hatun fiestata ruwapunaykichejta. Runaqa munashallampuni funt'ayta, Diospa munaniyta ruway munasanku hinamanta. Pero Diosman kay mana gustanchu, mana munanchu. Chunka tawayuq chijlayninta. Chejnikuni killa qallarikuy fiestaynikichejta hatun tantakusqaykichejtapis, chayqa anchataña sayk'uchiwan, mana rikuyta munanichu. Diospis askha kutita parlan. Kunan paqarin qankuna uyarinkichikchu? Dios mana munanchu. Imatataq Dios mana munanchuri? Ofrendasta, sacrificiosta. Mayqinta kasan kay ofrendas, kay sacrificios? Ñuqanchis kallpakunchis, ñuqanchis ruwanchis Diospaj munayninta funt'anapaj. Dios manaña kaytaqa munanchu. Imaraykutaq kayta ma munanñachu? Hinamanta mana atikunchu Diospaj munayninta funt'ayqa. Ujnejpi ujmanta runas sacrificio ofrendasta apan allin kaspa hinan, pero hinamanta mana atikunchu imatapis alliyachiyta, huchasninchista mana pampachay atinchischu. Chayrayku Diosqa kunanqa aguantasani, muchurisani, hayk'aqkamanta aguantasaq? Hayk'aqkamata hinamanta aguantasaq? Parlaspa, parlaspa, imarayku qan mana kasunkichu? Imaraykutaq mana uyarinkichu? Ñuqapaq kayqa llaki. Kay sacrificio apasqayki ñuqapaqqa millay. Amaña apamuwaychu nin. Chantapis amaña uyayta qhawawaychu kay imaswan. Chayqa patiollata khuchicha nin. Mana atikunchu kayqa. Muchurisani. Chiqapunchari wawqimasis mana atikunchu wawqimasis. Romanos librota qhawarisun. Romanos librota iskay t'aqapi qhawarisun qankunata kanchu. Tawa chiqllayninta ñawirisaq. Chayri Diospaq qhapaq khuyakuyninta qhisachankichu, pacienciata hatun munayniykita ima manachu yachanki munayniykita qanqa pusakusqanta Diosman kutirikunankipaq. Kayqa allin kaspina. Diospata tiyan paciencia ñuqanchispaq. Payqa suyan askha tiempota imapaq suyasanri? Ñuqanchis cambiananchispaq. Cambiaspa, chanta uyarispa, Diospaq sunqunta. Pero imanta ñawirinchis tukuynaqpi Bibliapi runasqa uyarinchu manachu runaqa, mana uyarinchu. Chayrayku tawa chiqllanipi imanta nin? Chayri Diospaq qhapaq khuyakuyninta qhisachankichu? Imata qhisachan? Diospaq sunqunta, Diospaq munayninta qhisachan, saruykachan. Chayrayku phisqa chiqllayninpi niwanchis qhawarillasuntaq khuska ñawirisun kayta. Uj, iskay, kinsa. Rumi sunqu kaspa Diosman mana kutirikusqaykirayku qan kikiykipaq k'aja phiñakuyta tantasanki. K'aja phiñakuynin p'unchaypi maypachachus Diospaq chiqan kaq juicion rikuchispa qanta chaypaq. Imarayku llakiy kawsaynichisman chayan? Imarayku rumi sunqu kanchis nin kaypi? Imaynata chayta niyta atiymanri? Rumi sunqu. Kay microfonota p'akiyman chay kasan manchay duro rumi. Israel llaqtakunaman Dios parlaqtin kunkanku chiqan karqa. Dios imata munan? P'akiyta munan. Pero hinapis kunkanqa chiqan kay micrófono hina. Chantaqa qhatin sunqunchis mana munanchu cambiayta. Imarayku ma cambiayta munanchu? Qankunapis kunan paqarin qhawayatinkichis. Qankunaqta kanchu chay rumi sunqu? Mana chay sunqu cambiay munanchu chay kapsunkichu? Chayrayku chayamun. Ima chayamun? Ah, Diospaq phiñakuynin. Chayrayku chayamun. Cristiano kani, allinta ruwasani. Wawqi mas mana hinachu. Chay rumi sunquykichis kasan hina chayqa, chayqa chiqan kasan. Sayasqa. Chayrayku sunqu mana cambiay munanchu. Munashallampuni tiyayta atiyniman yachayniman hina, sunqunman hina. Chayrayku Diospaq phiñakuynin chayamunin. Génesismanta kay Génesismanta pacha kayta nin wawqi mas. Génesispi Dios hina sunquyqa ñuqa munani qankunata bendicionta quyta, ñuqa bendicionta quyta, ñuqa munani qankuna qhawanaykichista, kay kusiyta. Pero runas kayta uyarispa, uyarinchu manachu? Mana uyarinchu. Uyarin kanpis, pero mana hap'iy atinchu sunqunpi. Chanta imata ruwan? Uktawan yachaynin hina rumi sunqunman hina sunqunniqta mana cambiayta munanichu, hinata tiyashallampuni. Makinta churan sunquman. Churayatinkichishchu? Qhawariychis. Kanchu chay? Qhawakunchu chay? Chayqa peligroso wawqimasis. Chayqa apamun Diospaq phiñakuyninta, phiñakuyta apamun. Qankuna mana entiendenkichischu chay phiñakuyta, chay phiñakuyqa tukuymanta t'unun kawsayninchispi. Chay llakiypis sunquykichispi, sunquykichista llanqharispa, chay rumi sunquchis tiyan qankunapi chay mana cambiay munankichischu, mana yachachikuy munankichischu, chayman kay phiñakuy chayamun wawqimasis. Salmos librota mask'arillasuntaq. Salmos librota mask'arisun. Salmos 58 t'aqapi qhawarisun 4 chijllayninta. Tarinkichischu 58 t'aqapi 4 chijllayninta khuska ñawirisun. Allintachu qankuna qhawarinkichis, allintachu qhawankichis? Allin ñawiyuqchu kankichis? Ujmanta uj ñawirispa kayta compartisunchis. 1, 2, 15. Kataris hina venenoyuq kanku, huq'araman tukuq katari hina kanku. Kaypi uj huq'araman talluqsin. Qankuna kay katarita luqt'u katari qhawankichischu? Katariqa katari hina venenoyuq kanku nin. Kaypi nisawanchis. Pimanta kaypi parlasan? Impiosmanta parlasan, mana creqkunamanta. Saqrakuna kanku, huchasapas kanku. Kataris hina venenoyuq kanku nin. Huq'araman t'ukuq katari hina kanku, huq'araman luqt'u. Katariqa venenoyuq chaqapunichari mana uyarinchu hinapis. Katariqa luqt'u. Imaraykuma uyarinchu nin? Huq'aran nigrinta. Mana luqt'uchu kanpis. Paypata nigrin tiyan, pero imata ruwan? Imatachus munan uyariyta chayllata uyarin, mana munaqtaqa ma uyarinchu. Kunan paqarinpi tukuynaqpi kayta parlaspa, imata kay kasan? Chay apamun, chayqa apamun llakiykunasta phutiykunasta kawsayninchisman. Chantapis t'unan tukuy imata kawsayninchispi kayqa. Ñuqa qhawani wakin runasta mansito kaspa hinan ñuqa hina. Uj runapis manchay k'acha kaspa hinan. Mana entiendey atinichu imaraykuchus sufrin chayta. Apamun mana kanchu waj ima wawqimasis. Bibliata ñawirispa Diospaj phiñakuynin hamun. Piman kay phiñakuy hamun? Dios uj kutita iskay kutita parlaspa mana uyarinchu. Astawanpis qhesachan. Imaynata qhesachan kayta? Allin kaykunasta, paciencianta. Dios chay chhika paciencian tiyan suyasan munayninwan. Pero imata ruwan runa? Qhesachan runaqa. Imaynata qhesachan? Ma uyarinchu. Qhesachan. Chayrayku chayamun chay phiñakuy. Chay Romanos 2 t'aqapi hina rumi sonqoykirayku chayman chayamun. Kaypipis kay katariqa luqt'u nin. Katari hina venenoyuq kanku, huq'araman tukuq katari hina kanku. Imata chay katari? Imatachus munan chayllata uyarin. Uj kuti ñuqa qhawarqani uj dibujuta, chayta dibujarqa. Katari chaypi kasan, ujnaqta qhawasan. Imata qhawasanri? Mikhunanta qhawasan huk'uchata. Katari maypi tiyan? Pastupi tiyan. Chayta mikhunanpaq katariqa maypi purikachasan? Carreterata payqa pasasan. Maynaqta qhawasan? Maypichus huk'ucha kasan chaynaqta qhawan. Pero karumanta hamusan hatun carro. Imata hamusan? Hatun carro hamusan. Chay carro imaynatasan? Ch'inllamantachusan? Manchayta ruido ruwaspa hamun. Qankuna nichu riqsinkichis hatun carrota? Karumanta hamun hatun carro. Imaynata hamun? Carroqa manchayta soniduyuq hamun. Pero katarimanta qhawasan? Huk'uchallata qhawasan. Chanta carroqa pasan. Katari patata pasan. Imataq kashan? T'uqyan katariqa. Chay katariqa t'uqyan. T'unakun. Imarayku pay ma uyariyatinchu? Ah, karumanta pacha ruidochamun hatun carroqta. Uyarin kanpis, pero imata katari uyarin? Chay luqt'u katariqa imatachus munan chayllata uyarin. Chayrayku payqa luqt'u mana uyariyatinchu. Carroqa karumanta pacha manchayta ruido ruwaspa hamusan. Chayqa peligroso. Katariqa ayqinman. Kawsayninchispipis kikillantaq uyarinchis kanpis, uyarinchis askhata. Dios uj kutita, iskay kutita, ujtawan ujtawan parlan. Uyarinchu manachu? Ma uyarinchu. Imaraykutaq ma uyarinchu yachankichischu? Chayta kaypi niykichisña. Katari hina venenoyuq kanku, huq'araman tukuq katari hina kanku. Imarayku ma uyarinchu? Mana munanchu uyariyta wajkunamanta chayta. Imata pay uyariy munan? Ah, paypaq munayninta, imatachus munan chayta uyariy munan, chayllata uyariy munan. Chayrayku pay hina parlasan kaypi. Hinata tiyaqkuna tiyan chaypi huq'ara luqt'u nin. Salmos 58 kawsayninchikpi chay chhika runas hina tiyasanku, ma uyarinkuchu wajkunamanta. Mana uyarinkuchu warmimanta, qusanmanta, matrimonio ukhupipis, wawaswanpis, runa masisninwanpis, paykuna hinata tiyanku, luqt'uyaspa. Imatachus munan chayllata uyarinku, chiqapunchari? Chaypi chayamun phiñay wawqi masis. Pero allin kasan uyariy wawqi masis. Uyariyqa allin. Uyarispa Dios munan chayta. Ah, warmi qusa chayta munan. Necesitan matrimonio kamapis, runa kamapis, chiqapunichari parlayta, niyta. Imantas qallariyninpi parlayta kapsuriwan, ah, imata ñuqa parlani, ah, ñuqa necesitani expresayta, niyta. Imaynatachus parlanchis, ch'aqwayaraspa, tiempota, uj tiempo ch'in kaspa, chanta hamunan tiyan, qayllaykunan tiyan. Chanta imata ruwanan tiyan? Imata ruwanqari? Ah, ninan tiyan chaqatapuni. Iskayninmanta, iskayninku uyarinanku tiyan. Ah, chayrayku kaynaqta phiñakun payqa. Chayrayku wa qusay warmi phiñakun. Ah, chayrayku tatay mamay phiñakun. Iskayninku uyarinanku tiyan. Iskayninku uyarispa allinyachinchu manachu kayta wawqi masis. Tukuymata allinyachinku. Astawan mana allin kasan. Mana qayllaykunkuchu. Chanta imata ruwanku? Astawan karunchakunku, karunchakunku. Qankuna ñawirinkichikchu kayta? Uj cisterna combustiblemanta nin, mantenga distancia nin, karunchakuy kaymanta nin. Qayllaykun chayqa peligroso nin, chayqa t'uqyanqa. Chay cisternaqa hinata t'uqyanman, Pero qhari warmipi wawaswan, wawqi masiswan uj tiempota maqanakuyatinku, discutiyatinku, pero chanta allinyakuptinku imata ruwananku tiyan? Qayllaykunanku tiyan, astawan qayllaykunanku tiyan. Chanta imata ruwanku? Ah, rimarinanku tiyan, parlananku tiyan. Imaynatachus kaypi parlanchis, Jehová Tata Dios imata nin? Mana munanichu, ma munanchu nin. Ñuqa kayta munani. Chayrayku, chayrayku phiñakuni. Mana chay gustawanchu. Chay chiqnichiwan chay ruwasqayki. Phiñakuni kayniqta haqaymanta, hina parlasqaymanta chay phiñachiwan. Chanta uyarispa imata ruwan? Chay nisqanmanta uyarispa uyarinan tiyan. Uyarinan tiyan. Hinata parlanchis kanpis, ninchis kanpis. Chayta mana uyarinchu qhisancha chayqa, imatachus munan chayllata uyarin. Chay wawqi masiqa chay runaqa Chay chaypata tiyan sutin. Imaynata sutichanku? Loqt'u. Chayman phiñay chayan wawqi masis. Chay nisqanmanta chayta uyarinan tiyan. Uyarispataq allin yachanqa ima tukuy imata. Amén wawqi masis. Kunan wata kay 2026 watapi mañaykichis wawqi masis. Wawqi masis qayllaykamunankuta kawsayninchispi kanqa maqanakus, kanqa ch'aqwas, chayamunqa chay situaciones chayamunqa. Tukuy imaymana ch'ampa situaciones chayamunqa. Pero chay ratupi uchikantawan añiyarikuspa uktawan qayllaykamuspa imata ruwanqanku wawqi masis? Qayllaykamunawaykichis tiyan, chimpamunaykichis tiyan, mayman chimpanaykichis tiyan? Qosan, warmin, wawasninpis, chantapis wawqi masisnin. Pero askhas ma hinatachu ruwanku. Wakinkunata hina ruwashanku. Qayllaykamuspa chanta rimarispa paykunaqa uyarinku. Mana uyarin chayri? Ima chayamun? Phiñakuy chayamun, phiñakuy. Uyarispari allin yachanqa tukuy imata, tukuy kay 2026 watapi imaynata kawsakunkichis wawqi masis kusisqa tiyanaykichis tiyan. Dios bendicionninta qusunqachis. Charayku imarayrayku kunan paqarin kayta nisaykichis askha runas pachaqmanta 100% ñuqata imatapis niwanku chaykuna ma uyarinkuchu paykunaqa. Qhisachanku. Chayrayku kuraqninmanta chay situacionwan kasanku wawqi masis. Qankuna uyarispari allinyachinkichis tukuy imata. Qankuna muyuninkupi chayqa ma uyarin chayqa imatachus munanki chayta uyarisqallaykichista imaynata sutichankuri? Imata sutichanku? Loqt'u. Maldición kaspa hina. Jeremías suqta t'aqapi qhawarisun. Suqta t'aqapi 16 chijllanin ñawirisaq wawqi masis. Tata Diosqa ayllunman nin. Ñankunapi sayakuspa waqaychej, tapurikuychej chay ñawpa ñankunamanta mayqinchus aswan allin ñan kasqanta. Chanta chay ñanta puriychej sunqu samariytataq tarinkichej nispa. Paykunataqri nirqanku manapuni chay ñantaqa puriykumanchu nispa. Tata Diosqa perqa patamanta qhawaqkunata soldadosta churaspa ayllunman nirqa ututuyuq haywasqanta allinta uyariychej nispa. Israel aylluykiri kutiricherqa mana kasuyta ruwayta munankuchu nispa. Chayraykumin Tata Diosqa nin naciones uyariychej yachaychej imachus kay aylluta qhatarinanta. Uyariy qan kay pacha kay aylluman uj ñanninta apachimusaj saqra kaqta umachakusqankurayku imaraykuchus nisqaykinikita mana kasuyta ruwayta munarqankuchu hinataq leyniyta qhisacharqanku. Pero israelkuna imata nirqankuni? Uyarichis atalaykuna kaypi trompetata waqarichinqanku, pero paykuna imata ninku mana uyarisaqkuchu nispa. Mayqin ñanta paykuna puriyta munanku, imata munanku paykuna uyariyta, imatachus munanku chayllata, imatachus munanku chayllata. Maynaqta paykuna puriy munanku? Imatachus uyariy munanku chayllata paykuna uyarinku, pero chaypi kuraqninmanta kunan paqarinpis qankunapis hinamantachus tiyasankichis. Kunan paqarin 2026 watapi cambiananchis tiyan. Ima apamun mana cambianchis chayqa Diospaq phiñakuyninta. Chay 19 nin uyariy qan kay pacha ñuqanchismanta kaypi parlasan kay aylluman uj ñak'ariyta apachimusaq saqra kaqta Umachakusqankurayku, imaraykuchus nisqasniyta mana kasuyta ruwayta munarqankuchu. Hinataq leyniyta qhesacharqanku. Imarayku phiñakun? Dios ninchis, imarayku phiñakun? Paykunaqa tukuyninkuta, yachayninkuta uyarinku. Chayrayku kay uj palabra nin. Imaraykuchus nisqasniyta mana kasuyta ruwayta munarqankuchu, hinataq leyniyta qhesacharqanku. Chayrayku paykuna razonninkuta uyarirqanku. Ñuqa iglesiapi kasaspa uqta yachaqani wawqimasis. Mana tukuymachu allin. Chanta chayamullantaq, ima chayamun? Mana allin kaq chayamun. Mana allin kaqta ñuqa kawsayniypi qhawaspa ñuqa manchay phiñakuni. Imaraykutaq ñuqa kayta ariniyta ninay tiyan? Chaqa punchari wawqimasis. Chayrayku qankuna maqanakunkichis. Imarayku maqanakunkichis? Justo kani nin, qantaq mana justochu kanki nispa hina maqanakunkichis. Wawqimasis qankuna mana chayta uyariyta yachaqanki chay Diosmanta, Diospaq palabranta, sufrinkichis tukuy kawsayniykichispi. Amén, wawqimasis. Kay Israel llaqtakunapis kikillantataq puriyta munan. Maynaqta puriy munan? Paykuna munanku. Paykuna mana uyarinkuchu uyariyta. Imata paykuna uyariyta munankuri? Imatachus uyariy munanku? Yachayninkuman hina, sunqunkuman hina uyarinku. Ñuqa iglesiapi qhawani. Pitaq astawan sufrinri? Pitaq t'unan kawsayninta? Pichus razonniyuq kaspa tukuymata payqa t'unan tukuchan kay iglesiapi. Pastor kaspa, evangelista kaspa, seminarista kaspa, hermano kaspa, pero askha razonniyuq kasan. Kawsaynin q'ala t'unasqa kasan. Familianta ima tukuymata t'unan tukuchan. Ñuqa tukuy chayta qhawani. Razonin allin kaspa hinan wawqimasis, pero kunan paqarin Dios parlasawanchis chaqapunichari. Razonin kan kanpis, qankunaqta yachayniykichis kan kanpis, pero uyarinkichis, imata uyarinkichis ri? Diospaq palabranta wawqimasis chaqapunichari. Diospaq palabranta uyarispa kunan paqarinpi uchikan karuta parlanchis kanpis, pero kayqa sencillo kashan mensajeqa kashan wawqimasis. Mayqanta kashan kay mensaje principal wawqimasis? Wakin kuti maqanakunku runakama, matrimonio kama maqanakunku, chaypi maqanakuspa phiñanakunku ma entiendekunkuchu. Uj tiempota allin kaspa hawama lluqsispa chanta maynata qhawarinku, hanaq pachata ñawinkuta ch'askasta qhawarispa, ch'askasta yupaspa uj, iskay, 15 chayqa yanapan. Chantaqa qayllaykuspa, qayllaykuspa chayta mana ruwanqa chayqa sufrinkichis wawqimasis. Qayllaykuspa chanta parlay. Imaraykutaq kay ma gustawanchu? Imatataq, imaynatachu Dios nin, mana qan kayta munarqankichu. Kay gustawan, haqay gustawan, munani kayta ruwayta. Hinata rimarispa, chayta uyarispataqri, chayta ruwanaykichis tiyan. Imata ruwanaykichis tiyan kunan? Uyarinaykichis tiyan. Amén, wawqimasis. Uyarinaykichis. Mana uyarinkichis chayqa, imaynata sutichasunqachis? Loqt'u. Imatachus munan chayllata uyarin. Imatachus munan razonnillata chayta uyariy munan. Chantaqa sufrenqa, llaki chayamunqa, pero uyarin chayri qankuna allin yachenqa. Chanta imaynata tiyayatinkichis, hermanos? Kusiypi tiyankichis. Amén, wawqimasis. Kunan paqarin Hebreos 11 t'aqapi kayta pastor comparten kay 2026 watapi kay kashan promesanchis. Kay Hebreosta ñawirispa tukuchanapaq kutirisunchis Hebreos 10 t'aqama uchilla niman. Leyqa sumaq hamuq imaspaq llanthullan manataq hanaq pachapi chiqa kaq imachu. Chayrayku leyqa mana atinchu yupaychaq hamuqkunata chiqan runasta ruwayta. Sapa wata uywa wañuchisqa haywanasta haywaqtinkupis. Kay fenejta ñuqanchis tukuy imata ruway atinchis, tukuy ima conseguiy atinchis, mana qhawanchischu kanpis, feyninchis kan chayqa ñuqanchis rikuy atinchis. Chayqa qhawakuy atinqa chanta. Kinsa chijllayninpi nin. Kunanrí kay uywa wañuchisqata jaywaspaqa sapa Creesqanchirayku yachananchej tukuy kaj chhika ruwasqa kasqanta Diospaj parlasqanwan, ajinaqa rikuj imasta mana rikuj imastawan ruwasqa karqa. Ñuqanchis Bibliapi nin imaynatachus rikunchis chay ruwasqa kasan nin. Mana qhawakusqanta. Ñawpaqta ma qhawakuqchu. Pero chay feynejta ñuqanchis rikuy atinchis tawa chijllayninpi nin. Creesqanrayku Abelpis aswan allin haywanasta Diosman haywarqa. Kaymanta nisqaqa Diosqa Abelpa haywasqanta allinpaq qhawaspa yachayta qurqa Abel chiqan runa kasqanta, paytataq wañusqaña kasqapapis chay creesqannejta parlashallanpuni. Abelpis feynejta yachaqan chiqapunchari, feynejta Diospaq justicianta hap'in. Abel justo nin. Imaynata chay justicia Diospata kanman karqa Abelpi, feynejta nin kaypi chiqatapunchari, tukuy kayta feymanta parlasan. Feynejta salvacionpi chayamun. Phisqa chijllayninpi nin. Creesqanrayku Enocqa mana wañuspa hanaq pachaman apasqa karqa ama wañunanpaq mana payta tarirqankuchu Dios payta apakapusqanrayku manaraq apasqa kasaqtin yachakurqaña Dios payta allinpaq qhawasqanta. Suqta chijllayninpi mana creespaqa mana atinchikchu Diospaq ñawpaqinpi allinpaq qhawasqa kayta, imaraykuchus Diosman qayllaykuqta creenan tiyan Diosqa kasqantapuni creenallantataq tiyan pikunachus Diosta tukuy sunqu mask'anku chaykunapaq sumaq t'inkata qunanta. Qanchis chijllayninpi Diosqa Noeman willarqa mana paypaq rikusqan imasta, creesqanraykutaq manchachikuspa arcata ruwarqa familiawan salvasqa kanankupaq. Chay creesqannejtataq Noeqa kay pacha runasta huchacharqa, hinallataq creesqanrayku chiqan runapaq qhawasqa kayta herencia hina hap'irqa. Creesqanrayku Abrahampis haywasqa kaspa Diospaq kasurqa, herenciapaq hap'inan hallp'aman lluqsirqa mana yachaspalla maymanchus risqanta. Chunka ujniyuq chijllayninpipis qankunapis ñawiriyatinkichikchu? Uj, iskay, kinsa. Sarapis mana wijsallikuyta atiq karqa, chanta payañataq chaywanpis creesqanrayku kallpata hap'irqa wawayuq kananpaq, imaraykuchus payqa creerqa Dios imatachus qunanta nirqa chayta hunt'ananta. Sarapis kaypi feyta yachaqarqa niwanchis. Imata kawsayninpi pay qhawarqa wawqimasis? Kuraqña kaspis, pachaq watayuqña kaspa hina wawqimasis, hinapis payqa wijsallikurqa, chanta Dios payman wawanta qurqa. Feynejta tukuy imata tukuy ruwayatinku wawqimasis, tukuy ima ruwakuyatikun. Kunan wata wawqimasis feynejta ñuqanchis yachaqaspa, chay fey imaynata yachaqayta atsumanri, chayta parlaspa kunan tukuchasun. Romanos libro qhawarillasuntaq. Romanos 15 t'aqapi. Imaynatachus feyta yachaqanchis, feynejta tukuy ima ruwayatinchis chiqapunchari wawqimasis. Chayrayku kunan wata kayta uyarispa, kay 2026 watapi feyta yachaqaspa, feyniyuq kaspa ruwayatinchis tukuy imata, tukuy imata. Romanos 15 t'aqapi iskay chunka chijllayninpi leypaq kamachisqasninkuta ruwasqanrayku mana pipis Diospaq ñawpaqinpi chiqan runapaq qhawasqachu kanqa, mana chayqa leynejta huchayuq kasqanchikta reparakunchik. Kay Bibliapi niwanchis leypaq kamachisqanta ruwaspa mana pipis Diospaq ñawpaqinpi chiqan runapaq qhawasqachu kanqa nin. Diospaq ñawpaqinpi ruwayninchis nejta ñuqanchis ruwanchis kanpis. Obranchisqa allin obrata ruwanchis mana atikunchu, mana chayqa justificayta atiwanchischu. Ñuqanchis ruwanchis kanpis allinta, chaypis pantan uktawan. Chayrayku Dios mana munanchu, chayrayku mana atikunchu nin leypaj obras nin nejta ma ni mayqan runa justificasqachu kanqa. Ni mayqan runa kaypi justificasqachu nin kayta hina parlasawanchis. 21 chijllayninpi qhawarillasuntaq. Kunanri Diosqa rikuchin imaynatachus runata chiqan runapaq qhawasqanta mana leyllawan, chaymantataq leypis profetaspis testigo hina willanku. Ñuqanchis munanchis kanpis junt'ayta Diospaq munayninta ruway munanchis. Uj tiempota ñuqa Diospaq munayninta junt'anchis, pero uktawan pantanchis. Chayrayku Diosqa mana chayta arinanqachu. Chayrayku ñuqanchis mana Diospaq munayninta junt'ay atinchischu. Chayrayku leymanta hawapi qhawachikun. Uj hinamanta ñuqanchis atinchis Diospaq justicionta hap'iyta. Chayta parlasan kaypi chaqapunchari. 22 chijllaynipi. Diosqa runasta chiqanpaq qhawan creey nejta Jesucristopi. Payqa chayta ruwan Jesuspi tukuy creejkunapaq imaraykuchus tukuy uj riqlla kanku. Diospaq justicianqa mana ñuqanchischu ruwanchis. Dios yachan uj tiempota ofrendanchis kanpis, uj tiempota mallullakunchischu, pero uktawan, uktawan llullakunchis, uktawan pantanchis. Chayrayku pantanchis Diospaq ñawpaqinpi. Diosqa mana chayta munanchu. Obranchista mana munanchu, ñuqanchispata ma imatapis munanchu. Leymanta hawapi qhawachikun Diospaq justician nin. Chay justicia Diospata mayqanta kasan? A fe nejta Jesucristopi fe nejta Jesucristopi creespa chaymanta parlasan kaypi. Jesucristopi creespa Diospaq justician kapuwayta atinchis, bendicionta taripay atinchis, atinchis yaykuyta Diospaq reinoman hanaq pachaman chayta kaypi parlasan. ¿Entiendenkichischu kayta wawqimasis? Fe Jesucristopi, chay fe maypi kasan? Qankunapichu kasan? Chay fe maypi kasan? Qankunapichu kasan? Kaypi qhelqasqa kasan wawqimasis, 22 chijllayninpi. Tukuy runas huchallikusqankurayku, paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq. Kay fe Pastor Andrés pichu chaychu chaychu parlashan kaypi? Fe nejta Pastor Justo pichu hinachu qhelqasqa kasan? Kay fe maypi kasan? Jesucristopi. Chayrayku feqa kay fe yachaqananchis tiyan. Chayqa Jesucristopi kasan, mana ñuqanchispichu wawqimasis. Chayrayku 23 chijllaynipi tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Ñuqanchis munanchis kanpis junt'iyta, kamachiyninta junt'ay munanchis, allin runas kayta munanchis, k'acha qosa kayta munanchis, k'acha warmi kayta munanchis, k'acha wawa kayta munanchis. Uj tiempolla kayqa junt'akuspa hinan. Chantari qosan fracasan, warmis fracasan, wawa fracasan. Tukuy ima pantanchis, tukuy imapi pantanchis. Chayrayku tukuy huchallikurqanku nin. Chantapis Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu niwanchis. 24 nipi nin. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesus nejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Cristo Jesuspi kan fe. Kay justificacionqa creespa Jesucristopi, Jesucristo wañun huchasninchisrayku. Jesucristo wañun chiqapunchari huchasninchisrayku. Chayrayku ñuqanchisqa creespa Jesucristopi, uyarispa Diospaq palabranta, hap'ispa ñuqanchis justos kanchis niwanchis kayta 24 chijllayninpi. Imaynataq justos kayta atinchisri? Fe nejta nin. Ima fe nejta kasan? Jesucristopi, Jesucristo wañun huchasninchisrayku. Ñuqanchis nejta Jesucristo wañun chaypi pagan tukuy huchasninchista. Ñuqaypata fe nikanqa allinta ruwasaq chayqa pantasqa kashan. Fe maypi kasan? Kay tukuy wawqi masi ukhupi pitaq astawan k'acha kaq kasanri? Kunan qhawarisunchis. Pitaq astawan k'acha kaq kasanri? Manachu tiyan? Tiyan. Manchay k'achas kaypi tiyan. Alajos. Pitaq astawan allin kaq, allin k'acha kaq kasan? Kaypi tal vez kashanchus. Kaypi kashan Iván Zambrana, payqa soltero. Sayari, sayari, astawan k'acha kaq kashan payqa. Qhawariychis kaypi astawan k'acha kaq kashan pay. K'acha kashan kanpis, kanchu fey paypi? Fey kaspa hinan paypi, chaqapunchari. Pero tarde chayamun cultoman. Wakin kuti pay maqanakun, phiñakun paypis. Fey kaspa hinan paypi, pachi, wawqi masi Iván. Pitaq kaypi astawan espiritual, kunan paqarin kaypi qankuna ukhupi. Reconocimientota hap'inqa. Kunan paqarin 25 watapi paykuna sirvinku evangeliota. Pero uj hermana Rosapis taripanqa kioscomanta. Paykuna llank'anku sumaqta evangelio niqta. Hermana Rosapis espiritual kaspa hina pay chay reconocimientota hap'inqa. Sayari qanta riqsinas sunkupaq wawqi masi. T'aqllarichis payqa espiritual chaqapunichari. Kaspa hina paypi fe chaqapunichari. Pero kanchu fe manachu kan. Kaspa hina payqa reconocimientota hap'inqa. Pero hermana Rosapis maqanakunchu manachu hermano Martinwan. Maqanakullantaq paypis. Hermano Martín qosan paywan maqanakullantaq paypis chaqapunchari. Ayqayta munan Ecuadorman ripuyta munan wakin kutiqa. Maqanakun. Fe kaspa hina chaqapunichari. Kanchu manachu fe? Mana kanchu, ni mayqan ñuqanchikpata kanchu feqa. Chayrayku kaypi fe maypitaq kasani? Jesucristopi. Mana kanchu pipis atiqqa llimphuchayta huchasninchista. Chayrayku creespa, Diospa palabranta uyarispa, pachi pachi chukukuyatinki wawqi panay. Diospa palabranta uyarispa, chayta arinispa, imata arinin? Diospa palabranta. Mana kayta munanichu. Ñuqa Jesucristo cuerponta munani. Qan, Señor Jesucristo cuerponpi creenkichu? Jesucristo pichan llimphuchan huchasniykichista tukuy. Ñuqa t'ukurikani huchusapa kasqayta, llulla kasqayta, chantapis fracasasqa qosa kasqayta, warmi fracasasqa wawa kasqayta. Imaynapis kanman, mana ñuqapi kanchu feyqa, chayrayku Jesuspi creesaq. Chayta arinisaq Jesucristota hap'ispa, chayrayku Jesucristo kay pachaman hamuspa ñuqaniqta pay wañun. Pay llimphuchan tukuy huchayninta. Hinata uyarispa hap'inqanku. Amén wawqi masis. Uyarispa hap'ispa chanta kay runa salvacionta taripanqa, Diospa bendicionninta. Chanta kawsayninpi Diospa phiñayninmanta imata uraqamunqa, bendiciones hamunqa. Sapa kuti bendición chayamunqa. Sapa kuti Diospa gracian chayamunqa kay runaman. Pero wakinkunari aspis hina kanku. Imanita munachay? Katari lot'u hina ruwakun. Uyarisanku kanpis Diospa sunqunta, Diospa palabranta, mana sino kayqa hinachu. Mana sino kayqa allinchu kaspina llullakusani, llullakani, saqrakani. Imaynamantama huchay kanman chayri? Imatachus munani chayllata uyarini, chaqapunchari? Paykunaqa, imayna kanku paykuna? Lot'us kanku. Ninrisninkuta tapan, mana Diospaq munayninta uyarinkuchu. Imata paykuna uyarinkuri? Ñuqa huchasapa kani, llullakani, imaynataq kayman kanman hinari? Uj runa imaynaqa mana huchayuq kanmanri? Imatachus munan chayllata, chayllata uyarin. Chayta entiende yatinkichis wawqi masis? 24 chillani ñawirinchis. 26 ñawirisun. Chayta ruwarqa kay p'unchaykunapi justicianta rikuchinanpaj, Jesuspi creejta chiqan runapaj qhawananpaj. Chayrayku kunanqa maypita kashan runaj hatunchakusqanri, chayqa wich'usqaña imaraykuchus leyta hunt'asqanraykuchu mana astawanqa creesqanrayku. 28 qankuna ñawiriy atinkichischu? Qankuna ñawiriychis 1, 2, 3. Ajinapi yachanchej creeyniqta runaqa chiqan runapaq qhawasqa kasqanta manataq leyta hunt'asqanraykuchu. Amén, wawqimasis. Kaypi tukuchanchis hinamanta manaña astawan parlanchu. Imaynata tukuchanchis? Runaqa justificasqa kasqanta mana leypaj obras niqtachu tukuy ñuqanchis justos kanchis niwanchis kaypi. Mana ñuqanchis niqtachu mana ruwasqasninchejraykuchu. Ñuqanchis ruwasqasninchejta parlamacheqa tukuy ñuqanchis millay kanchis, millay runas. Ñuqanchis ruwasqasninchisqa mana allinchu. Chayrayku fe niqta Jesucristopi feyninchis kanan tiyan. Jesucristo wañun huchasninchisrayku. Payqa llimphuchan chiqatapuni wiñayninpaj chay huchastaqa. Chayrayku chayta uyarispa razonninchista saqispa ñuqaqa luqt'u runa kani. Chayrayku chay phiñay chayamuq. Chayrayku chay llakiykunas chayamun. Hinapis chayta uyarispa chayrayku Jesucristopi fe niqta ñuqanchis salvos kanchis. Hebreos 11 tañawirispa Abel, Enoch, Noé, Sara kawsayninpi mana atikuqchu tukuy ima ma atikuqchu chaypi puntayta mana atikuqchu. Hinapis fe niqta paykunaqa tariparqanku. Amén, wawqimasis. Chaqatapuni ñuqa huchasapa kani, ñuqa pantarqani. Ñuqa niqta, ñuqa ruwasqayniqta mana justo kayta atinichu. Chayrayku creeni Jesucristopi, chaqapuni chari Jesucristopi fe niqta ñuqa salvo kani, llimphu kani. Pachi, Señor, hinallamantataq kay situacionestapis Sara esteri kaspa, kuraqña kaspa, hinapis ñuqanchispaqa payqa wawata nasichikuy atinmanchu? Chay abuela atinmanchu? Qankuna t'ukuriychis pachaq watayuqña kasharqa pay ñuqa waway kanqa imaynatataq runa payta qhawanmari p'inqay nispa ninman. Chay edadpi imaynata wawan kanmanri chayqapuni. Hinapis Sara parlarqa payqa unquyanqa nin fe niqta. Ñuqa matinichu, pero fe niqta Jesucristopi fe niqta Jesucristo qunqa chayqa atinchu manachu payqa unqusikhuriyta. Atin unqusikhuriyta. Amén, wawqimasis. Kikillantataq kaymanta ñawpaqman imachus kananta mayachanichu. Hinapis Diosqa kichanqa ñankunasta Dios yanapawasun. Chay fe niqta Jesucristopi fe niqta Jesucristo kichanqa chanta qhawasun kawsayninchispi kay watapi tukuy imata. Amén, wawqimasis. Kunan kaykama compartinchis, kunan paqarin uyarinchis, kunan tiyapuwanchis Santa Cena. Sapa killa, ujnin kaq domingo sapa killamanta Santa Cenata ruwanchis.